Паважаныя пасажыры, на канцавым прыпынку, калі ласка, пакіньце салон аўтобуса. Прыпынак паліклініка нумар 26. Наступны прыпынак — дыспетчарская станцыя Гуцульшчына. Наступны прыпынак — дыспетчарская станцыя Гуцульшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца.